a lu ai manap rai u ga, kabu hpa mungga binra kaw nna shangwi shapyaw chye ai ni a lu ai, ngu ai daw masum hku nna, wenyi n-gun atsam jawm la ga. Chyum laika, Mahte a laika, daw kaba 5 kaji 9, shangwi shapyaw chye ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na ma ai. Ndai Yuda masha ni gaw shada da hkrum shakram ai shaloi, Shalom ngu tsun ai, nga hpe anhte chye lu ai. Ndai a lachyum gaw hpa baw rai ta, ngu jang e, Karai Kasang a tsaw htum ai mai kaja ai gaw na a ntsa e anga nga u ga law, ngu ai lam rai nga ai. Ngwipyaw ai lam, simsa ai lam, mai kaja ai lam, nga nga u ga, ngu na tsun ya ai lam rai nga ai. Dai majaw ya ndai Yesu Hkristu tsun nga lam mung dai re, shangwi shapyaw ai ngu gaw, mi English hku na gaw peace ngu hpe tsun ai. Ndai gaw ngwipyaw ai lam, simsa ai lam, ndai ahtik ahtawk ga di ga law n nga ai hta grau nna, pyaw ai, ngwi ai, simsa ai lam hpe tsun ai re. Ndai ngwipyaw ai lam ngu ai gaw hpa baw na ra a ta, ngu jang, ndai uhpung uhpawng lahkawng gaw ahtik ahtawk byin nga ai, ngu jang e, ndai ahtik ahtawk n nga hkra galaw ai gaw shangwi shapyaw ai lam rai nga ai. Ndai shangwi shapyaw ai lam ngu ai ndai galaw ai shaloi e, dinghpring ai lam ngu ai n lawm dingsa, ndai uhpung lahkawng gaw gara hku mung n mai hkrum ai. Dai majaw, ya dai ni anhte ndai Myen mungdan kata hkaw shanu nga ai ni grau nna chye na ai lam langai rai nga ai. Dai gaw hpa baw ta ngu jang e, dinghpring ai lam n lawm ai sha, gade mung anhte gasat gala ai lam jahkring kau lu na re. Rai timung, dinghpring ai lam ngu ai lawm wa jang she, kaja wa ndai ngwipyaw ai, simsa ai, ngu ai hte du wa lu na re. Dai majaw, ndai dinghpring ai lam ngu ai lawm wa yang she, machyi hkrum hkra nga ai hpe e, sazim kau lu hta n-ga, shamai kau ya lu nna, tsawra ai myit hte grau nna mahku mara magyep kap hkra gaw gap ya lu ai lam rai nga ai. Shakawn Kungdawn 85 kaji 10 kaw e, dinghpring ai hte ngwipyaw ai gaw shada da pup nga ma ai. Dinghpring ai ngu hte ngwipyaw ai lam gaw shada da pup ai. Dai majaw gaw, ngwipyaw ai, simsa ai lam ngu ai gaw, dinghpring ai lam n nga jang, gara hku ma n mai hkrum ai. Dai majaw, kasa Yaku gaw shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 17 kaw shi tsun ai. Ntsa de na hpaji byeng ya chyawm gaw, shawng npawt e san seng ai rai nga ai, dai hpang e htingrai htingrat chye ai. Ntsa na hpaji byeng ya, Karai Kasang kaw na hpajang ya ai hpaji byeng ya gaw san seng ai, dinghpring ai, ndai lawm ai, ndai hte htingrai htingrat lu ai re. Dai majaw, shinggyim masha hte Karai Kasang a lapran e yubak a majaw, n mai pyaw mat ai, n mai ngawn mat ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hkru nna, shangwi shapyaw ai lam kaba galaw ya ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu a dinghpring ai lam, chyoi pra ai lam, san seng ai lam hte gaw gap ya ai a majaw, Karai Kasang hte shinggyim masha bai htingrai htingrat mahku mara nna, ngwipyaw ai lam bai shabyin ya lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai tengman ai ngwipyaw ai lam majing gaw hpa baw rai ta, ngu jang e, dinghpring ai lam, chyoi pra ai lam, san seng ai lam ngu yawng lawm ra ai. Ndai ni gaw pu gang sin machyi shada da matut mahkai nga ai. Dinghpring ai lam n nga ai hte, ahtik ahtawk byin nna, angwi angwi sha, n ngwi n pyaw ai lam byin mat wa ai, majan tai wa ai, gasat gala hkat mat wa ai, ndai lam mahkra gaw dinghpring ai lam n nga ai, myit san seng ai lam n nga ai, chyoi pra ai lam n nga ai majaw, byin wa ai amu ni rai nga ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta mung, anhte shangwi shapyaw ai ngu ai, ngwipyaw ai lam Karai Kasang hte lu la na matu mung, shabyin ya ai Karai Kasang ntsa na hpaji hte hpajang da ai hpe anhte hkam la i, anhte nan yubak hkum tai nga ai, n ding n hpring nga ai ngu hpe mu la, chye la rai nna, dinghpring ai Karai Kasang galaw ya lam hta anhte asak hkrung hkawm sa ni tai shajang ga, ngu na jahpawt mungga nang kaw hpungdim da ai, grai chyeju kaba sai.